Good Morning ASEAN ช่วงสายตรงอาเซียนวันชาติสิงคโปร์วันที่9สิงหาคมตอนนี้พร้อมอยู่ในสายกับสายตรงอาเซียนครับ Good morning. Good morning. Good morning. How are you, Kirsten? I'm doing well, thank you. Okay. Yep. And you are talking about the National Day of Singapore, right? Yeah, so today, 9th August, is Singapore's National Day. It's the anniversary of the day Singapore split from Malaysia and becoming an independent country. Mm-hmm. And so this year is the 52nd anniversary of Singapore being an independent country. And every year, National Day is a big deal. The month of August, you start to see like all the Singapore flags being hung out, either hung out by, like on the condominiums, the condo management will put out the flags, or some families will have their own flag that they'll hang out their windows. And, then on 9th August, there's this huge parade, which is a National Day parade. And it's like a huge sort of mass event that every year is a huge deal. They have to spend months, even almost like once a National Day parade is finished, they start planning the next National Day. And so it's thousands of people being involved. And in the run-up, you see there'll be fighter jets in the air because they've been practicing for weeks and weeks. And so this evening we're going to see this big National Day parade again for the 52nd anniversary. Wow. Well, is there or are there any different or new activities this year that are different from the previous years? Yeah, so this year is also the 50th anniversary of the National Service, which is the requirement that all able-bodied men in Singapore do national service and serve in the military armed forces for 2 years. So this year is the 50th anniversary of that, so they wanted to pay tribute to all the national servicemen, everyone who's done national service. So they said this year that will be the biggest military tattoo that we've seen in Singapore, and so that would be one way they're paying tribute to their national service. And then what about the fireworks celebrations? Yeah, so at the end, the climax of the National Day Parade at the end is always the big fireworks show. So this year, there'll be another big one. The National Day Parade this year is being held on what they call the floating stage that is in Marina Bay. So just to one side of the Marina Bay Sands, that famous hotel. And so the fireworks will be, over the bay, and it'll be quite spectacular again. Wow. Wow. Well, it's a holiday, right? Yes, yeah. And how do you plan? What do you plan to do on the National Day tomorrow? Today. Well, Today, I think there are a lot of Singaporeans who just treat it as a normal holiday. There are some. It's not a long weekend this time, but whenever it was a long weekend, some people will go overseas actually on holiday. But today, I think, like for families like mine, sometimes we probably watch the parade on TV because there'll be all the different channels. They'll be showing the parade. The tickets are actually very popular, so they don't sell the tickets. Singaporeans have to ballot for the ticket. So it's not always that easy to get tickets to the parade. It's like a ballot, so it depends on your luck. So, what do you usually see in this kind of parade? Will you see celebrities or some, can you explain a little bit iconic more person about the parade? Yes. So you'll see the military. So I think the history of it has been that it was originally the military parade was a huge part of it. So most years now you will also see the military parade. They kind of show off all the hardware that they have, and then all the soldiers in formation. There's a lot of
mass dances, so like school children, community groups, they all participate and they do a lot of mass performances. The events usually hosted, the MCs are usually like local celebrities that people recognize and they know the actors or TV actors. Yep. We have, so every year there's also a theme song, and so there's local bands, local musicians who perform that. This is your important day, National Day of Singapore, right? Do your young people recognize the Singapore's independence in the history? Yeah, so it's a big deal that's taught in schools and things. National Day, 9th August, our split from Malaysia is taught in schools, and the day before, today is a public holiday, but a lot of time the day before National Day is kind of like a half day at school where they have the schools have their own National Day celebration, and so it's drummed into the children that it's a very big deal, and people. There are some people who have now pointed out that that's actually quite problematic because we might not know all the details of our history because there's a bit of contention over exactly how the split has happened. It's thought that we were kicked out of Malaysia because we didn't kind of get along, but historians have pointed out that actually there was a long negotiation period about how to separate from Malaysia, and so it wasn't so much like we were kicked out. It was actually less sudden and kind of we were less victims than the history books. And that was unforgotten, right? So the fact that this whole idea that we were kicked out is very much still present today, and people keep being reminded of it. And people talk about it like that's exactly how it happened. And maybe feel like the relationship between Singapore and Malaysia was not so good, something like that. So the sense was at the time it wasn't so good, and then this whole idea that we were kicked out kind of adds to this sense of rivalry between Singapore and Malaysia. So it's kind of like Singaporeans are very proud of our success, and then they'll say things like, "Hi, look, Malaysia kicked us out, and they thought we couldn't be successful, but now we are more successful than them." And that's actually a very common thing that you might hear Singaporeans say. Yep, and okay, and enjoy the watching the parade and fireworks celebration this evening. Thank you. Thank you so much for your updates. Goodbye. Have a nice day, Kirsten. You too. ครับนี่คือคริสเตนแฮนนะครับพูดถึงวันชาติสิงคโปร์คุณพิญญพัฒน์ตรงกับวันที่9สิงหาคมก็เท้าความเป็นอดีตก่อนดีกว่าตั้งแต่ปี1965เขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาพยายามเน้นย้ำบ่อยว่าตอนนั้นเนี่ยคือสิงคโปร์เนี่ยคือแบบเตะขอโทษมาเลเซียเนี่ยเตะสิงคโปร์ออกมาหลังจากการพูดคุยเจรจากันแล้วเนี่ยแบบเหมือนประมาณว่าแบบเหมือนตัดหางปล่อยวัดคล้ายๆแบบนั้นปะคือถ้าพูดถึงในแง่ของการเป็นวันชาตินี่ก็คือเป็นวันที่เขาแยกตัวออกจากมาเลเซียคือเป็นเอกราชนี่แหละค่ะแต่ว่าในเซนส์ของการสอนในทางประวัติศาสตร์เนี่ยก็คือจะสอนในลักษณะว่าเหมือนกับสิงคโปร์เป็นเหยื่อเนาะถูกกระทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ต้องออกมาแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีข้อมูลว่าเขาได้มีการเจรจากันเป็นระยะเวลานานแล้วนะคะว่าจะมีกระบวนการในการแยกตัวกันยังไงคืออาจจะไม่ได้เป็นอะไรที่รุนแรงหรือว่าถูกกระทำในลักษณะขนาดนั้นอะไรอย่างนี้ไม่ใช่คิกอาจจะไม่ได้เชิงแบบถูกเตะออกมาคิกเอาอะไรขนาดนั้นอะไรประมาณนั้นนะคะแต่ว่าสำหรับปีนี้เนี่ยก็คือครบรอบ52ปีนะคะแล้วก็ตลอดทั้งเดือนสิงหาคมก็จะได้เห็นเรื่องของการประดับธงชาติสิงคโปร์ในสถานที่ต่างๆนะคะกิจกรรมก็มีมากมายอย่างเช่นมีพาเหรดนะเป็นการเดินขบวนพาเหรดใหญ่เลยนะคะซึ่งก็จะมีการถ่ายทอดตามช่องต่างๆด้วยซึ่งเธอบอกว่าเดี๋ยวเธอจะรอดูนะคะแล้วก็ปีนี้เนี่ยที่พิเศษก็คือว่าจะมีการสวนสนามคือเป็นการเดินขบวนของทหารครั้งใหญ่ที่สุดเลยเห็นบอกว่าเป็น biggest เลยนะคะก็เป็นการเหมือนกับว่า
ให้ความสำคัญกับทางทหารเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะแล้วก็ในขบวนพาเหรดนี้ก็จะเห็นมีนักเรียนนะคะตามโรงเรียนต่างๆรวมถึงมีการแสดงหลากหลายรูปแบบแล้วก็อาจจะมีดารานักแสดงคือคนดังที่เป็นที่รู้จักมาเดินอยู่ในขบวนด้วยนะคะครับก็เป็นช่วงเวลาที่ทุกคนก็จะเอนจอยกันแหละครับสำหรับวันนี้ที่จะดูทั้งพลุดูทั้งกิจกรรมต่างๆแล้วก็ผมพยายามถามเขาว่าคือการตระหนักถึงวันชาติของเขาเนี่ยคืออย่างประเทศเขา50กว่าปีใช่ไหมฮะที่เป็นอิสระเนี่ยตัวเด็กตัวเยาวชนคนรุ่นใหม่เขารู้ซึ้งถึงเรื่องพวกนี้ดีมากน้อยแค่ไหนเขาจดจำมันได้ไหมเคอร์เซนก็พยายามบอกว่าจำได้ดีก็ถูกเอาไปสอนอยู่ในห้องเรียนเป็นเรื่องเป็นราวนะครับแล้วก็ทางโรงเรียนก็จะมีกิจกรรมต่างๆเพื่อที่จะรำลึกนี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งแหละที่พอจะให้เห็นภาพว่าสิงคโปร์เนี่ยเขาตอกย้ำตั้งแต่เรื่องของจุดเริ่มต้นของประเทศที่พยายามจะบอกว่าแหมมาเลเซียตอนนั้นทำอย่างนั้นส่วนตัวพวกเขาที่มาในสถานะประเทศที่ยากจนก็สามารถพลิกฟื้นกลับมาจนเจริญกลายเป็นศูนย์กลางของภูมิภาคอาเซียนได้อย่างสิงคโปร์นะครับก็จะตอกย้ำความภาคภูมิใจในชาติของเขากันไปนะครับถ้ามีรายละเอียดมีภาพพลุหรืออะไรที่สวยงามเนี่ยเดี๋ยวไว้จะโพสต์ฝากคุณผู้ชมนะฮะ Good Morning ASEAN ช่วงสายตรงอาเซียน